Bienvenue sur votre chaîne préférée Élu 2.0. Élu de Dieu. Il y a une raison prophétique pour laquelle Dieu t'a conduit ici aujourd'hui. Tu n'es pas tombé sur ce message par hasard. Le ciel a ordonné tes pas. Dieu t'a observé de près, silencieusement, intentionnellement. Et aujourd'hui, il a demandé ce moment. Pas pour te prévenir, pas pour te corriger, mais pour te dire une chose que tu n'as pas entendue depuis longtemps. Il est très content de toi aujourd'hui. Tu ne te sens peut-être pas digne. Tu penses peut-être n'avoir rien fait de spécial, mais le ciel voit ce que les autres négligent. Dieu a vu la décision que tu as prise, la retenue que tu as exercée, la bonté que tu as offerte quand personne ne regardait, l'obéissance dans laquelle tu as marché même quand ça faisait mal. Et pendant que tu avançais dans ta journée en pensant que rien d'important ne s'était passé, le ciel l'a enregistré comme obéissance, sacrifice et pureté de cœur. Dieu a souri pour toi aujourd'hui, pas parce que tu étais parfait, mais parce que tu es resté fidèle. Il y a quelque chose dans ta manière d'avancer aujourd'hui qui a touché le cœur de Dieu. Ce n'était pas bruyant. Ce n'était pas spectaculaire. Ce n'était pas public, mais c'était sincère. Et la sincérité, c'est le langage auquel le ciel répond. Tu as fait un choix humble, silencieux, juste. Et ça a déplacé quelque chose dans le spirituel. Les anges ont pris note. Le ciel s'est penché. Dieu a dit, celui-là est à moi. Regardez son cœur. Aujourd'hui, tu plais au Père plus que tu ne le réalises. Avant d'aller plus loin, si ton esprit confirme cette parole, agis maintenant. Like ce message pour marquer ton accord. Abonne-toi pour ne pas rater la prochaine parole prophétique que le ciel envoie. Laisse ta ville et ton pays en commentaire pour que nous voyions où Dieu réveille son reste à travers la terre. Et pour ceux qui nous soutiennent et donnent à cette œuvre, que ce soit via le lien épinglé en commentaire ou la fonction Super Merci, sachez ceci, vous n'êtes pas juste un donneur. Vous êtes un collaborateur. Nous sommes partenaires dans cette mission divine. Ta semence n'est pas aléatoire. Elle est ta parole prophétique. Oui, tu ne fais pas que donner. Tu t'alignes sur le plaisir du ciel. Que ta semence monte comme un encens. Qu'elle parle plus fort que tes peurs et ouvre des portes dont tu avais oublié avoir prié. Maintenant, ne bouge pas. Ne scrolle pas. Reste juste ici. Parce que dans les prochains instants, nous allons approfondir pourquoi le ciel est content de toi. Et quand tu entendras les raisons, tu comprendras que cette journée n'était pas ordinaire. Aujourd'hui, Dieu t'a marqué de son approbation. Ton esprit a besoin d'entendre ce qui suit. Élu de Dieu, comprends-tu quelque chose de puissant ? Tu as été agréable à Dieu de manière que tu ne réalisais même pas. Parfois tu crois que Dieu observe pour punir, mais la Bible dit exactement le contraire. Psaume 34, 15, les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Dieu ne te regarde pas seulement. Il veille sur toi. Comme un père qui se baisse pour observer chaque pas de son fils qui apprend à marcher. Comme un berger qui refuse de détourner le regard de ses brebis. Comme un roi qui ne perd jamais de vue son guerrier choisi. Tu n'as jamais été hors de sa vue. Pas une seule seconde. Dieu a observé tes efforts, regardé tes larmes, vu tes tentatives pour rester fidèle, tes combats intérieurs, les progrès discrets pour lesquels tu ne t'es même pas félicité. Et pendant que la vie te faisait te sentir invisible, le ciel disait, c'est mon enfant. Regardez ses efforts. Regardez sa croissance. Regardez son endurance. Je suis fier. Le ciel célèbre des choses que tu ne reconnais même pas en toi. Les prières que tu as chuchotées à moitié endormies. Les fois où tu as résisté à la tentation. Les moments où tu as choisi la bonté au lieu de la colère. Le ciel a tout vu. Tu as pensé que tes actions étaient petites, mais le ciel les voit comme des semences. Tu as pensé que ton combat était faible, mais le ciel le voit comme du courage. Tu as pensé que tu tenais à peine, mais le ciel te voit tenir ferme. Dieu est content de toi car il voit les intentions, pas juste les résultats. Il voit ton cœur, pas juste tes habitudes. Il voit tes progrès, pas juste ton passé. Tu te sous-estimes parce que tu te compares à là où tu veux être. Mais Dieu te célèbre car il se souvient d'où tu es parti. Le ciel valorise ta direction plus que ta perfection. Tu as surmonté des choses dont personne ne sait rien. Tu as survécu à des tempêtes que tu n'as racontées à personne. Tu as combattu des pensées qui auraient pu briser une autre personne. Et Dieu dit, je suis satisfait de ta force, même quand tu penses ne pas en avoir.
Tu penses être faible parce que tu te sens fatigué. Mais le ciel dit que tu es fort parce que tu as continué. Tu penses échouer parce que tu ne vois pas de résultat. Mais le ciel dit que tu es vainqueur parce que tu n'as pas abandonné. Dieu voit ce que tu as survécu et son cœur brûle de fierté pour toi. Tous ceux qui t'ont fait croire que tu n'étais pas assez, ils avaient tort. Chaque voix qui t'a dit que tu ne serais jamais assez bon, elle a menti. Chaque accusation que l'ennemi a chuchotée dans ton esprit, le ciel les détruit aujourd'hui. Car la vérité, c'est que la joie de Dieu pour toi est réelle, forte et profondément enracinée dans l'amour. Tu apportes de la joie au cœur de Dieu même quand tu te sens inadéquat. Tu fais sourire le ciel même quand tu doutes de toi. Et c'est cette vérité que tu dois porter. L'amour de Dieu pour toi est plus fort que tes échecs, plus profond que tes peurs et plus puissant que chaque mensonge prononcé sur ta vie. Laisse-moi te dire une chose qui va enflammer ta pensée. Le ciel célèbre des victoires que personne sur terre ne voit. Le jour où tu as pardonné à quelqu'un, même si ton cœur souffrait, le ciel s'est levé. Le jour où tu as résisté à une tentation qui te contrôlait autrefois, les anges se sont réjouis. Le jour où tu as continué, même épuisé mentalement et vide spirituellement, Dieu l'a enregistré. Le jour où tu as prié alors que tu voulais tout laisser tomber, le ciel s'est rapproché. Ton obéissance dans le secret, c'est l'adoration la plus forte au ciel. Galates 6:9 déclare, « Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. » Tu ne t'es pas relâché. Tu n'as pas défailli. Tu n'as pas abandonné ton appel. Tu n'as pas laissé la douleur t'envenimer. Tu as traversé des bleus émotionnels, des combats spirituels, des stress financiers, des déceptions relationnelles, la solitude, le doute de soi et des chagrins silencieux. Tu as continué à te présenter même quand ton esprit était fatigué. Tu as continué à croire même quand ton cœur était brisé. Tu as continué à te battre même quand ta force était faible, et le ciel a vu chaque seconde de ça. Ce que tu considérais comme survivre à peine, le ciel l'a appelé endurance victorieuse. Et voici la vérité, le bonheur de Dieu pour toi aujourd'hui est le résultat de batailles que tu pensais avoir perdues, mais que le ciel a compté comme victoire. Tu pensais avoir trébuché, mais le ciel a dit que tu devenais plus fort. Tu pensais avoir échoué, mais le ciel a dit que tu mûrissais. Tu pensais te briser, mais le ciel a dit que tu étais en construction. Le ciel mesure différemment. Le ciel valorise différemment. Le ciel célèbre différemment. Tu voyais de la faiblesse. Dieu voyait de la croissance. Tu voyais des larmes. Dieu voyait une transformation. Tu voyais de la lutte. Dieu voyait du muscle spirituel se former. N'oublie jamais ça. Grandir ne ressemble pas toujours à de la croissance. Parfois, ça ressemble à de la survie. Parfois, ça ressemble à tenir bon avec des mains tremblantes. Parfois, ça ressemble à traverser le feu sans applaudissements, sans soutien, sans personne pour t'encourager. Mais le ciel est fier de ta survie. Le ciel est fier de ton endurance. Le ciel est fier de ta foi. Chaque oui silencieux à Dieu, chaque combat caché que tu as mené, chaque moment privé où tu as choisi la justice, le ciel l'a honoré. Tu t'en sors mieux que tu ne penses. Bien mieux. Dieu n'est pas simplement heureux de ce que tu es devenu. Il est heureux de ce que tu es en train de devenir. Le monde voit où tu es. Dieu voit où tu vas. Tu vois peut-être tes défauts, mais Dieu voit ta formation. Tu vois peut-être tes combats, mais Dieu voit ta force. Tu vois peut-être tes limites, mais Dieu voit ta destinée. Et le ciel continue de célébrer le guerrier que tu deviens tranquillement. Une victoire, une prière, un pas à la fois. C'est ici que le message devient profond. La plupart de tes frustrations dans la vie ne viennent pas de ce que les gens t'ont fait, mais de ce que tu as cru à ton sujet après que c'est arrivé. Tu as ressassé tes erreurs. Tu as porté de la culpabilité. Tu t'es jugé sévèrement. Tu t'es comparé. Tu as craint de décevoir Dieu. Mais Psaume 103, 13-14 te donne une vérité puissante. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Dieu connaît tes faiblesses. Il connaît tes limites. Il connaît tes combats. Et pourtant, il t'aime avec ferveur. Sa compassion n'est pas basée sur ta perfection, mais sur sa compréhension de ton humanité. Dieu n'est pas surpris par tes luttes. Il n'est pas intimidé par tes imperfections. Il n'est pas dégoûté par ton humanité. Il n'est pas déçu par ton processus. Il sait exactement de quoi tu es fait.
Il sait comment tu penses, comment tu ressens, comment tu tombes et comment tu te relèves. Et il est patient. Si patient que sa bonté devient ta force. Pendant que tu vois des défauts, Dieu voit une formation. Pendant que tu vois un échec, Dieu voit du progrès. Pendant que tu vois des morceaux brisés, Dieu voit le chef-d'œuvre qu'il est en train de sculpter. Sa patience avec toi n'est pas parce que tu es faible, mais parce qu'il sait que ce qu'il a placé en toi est encore en train de grandir. Si les gens connaissaient tout ton parcours, ils comprendraient pourquoi le ciel applaudit pour toi. Parce que tu as grandi, tu as mûri, tu as guéri, tu as changé, tu es devenu plus sage, tu es devenu plus fort, tu es devenu plus éveillé spirituellement. Et Dieu est content de ça. Il est content de la direction de ton cœur. Il voit tes tentatives, tes efforts, ton désir de grandir. Tu ne te crédites pas assez pour les batailles que tu as déjà remportées. Le ciel, si. Dieu, si. La transformation en toi est plus forte dans l'esprit que n'importe quelle erreur derrière toi. Écoute attentivement. Dieu ne te mesure pas à ton passé. Il te mesure à ton potentiel. Il te façonne pour la destinée, il ne te juge pas pour ton histoire. Et parce qu'il voit la grandeur qu'il a placée en toi, sa joie pour toi est inébranlable. Ton histoire n'est pas définie par là où tu as été, mais par là où Dieu t'emmène. Ton futur n'est pas piégé dans tes échecs. Il est enveloppé dans la fidélité de Dieu. Le passé n'est pas ton identité. La destinée l'est. Et Dieu est en train de te modeler en la personne qui marchera pleinement dedans. C'est la partie où l'espérance entre dans ton esprit comme un feu. Parce que Dieu est content de toi aujourd'hui. Parce que le ciel a souri à tes efforts. Parce que le Père est ravi de ton cœur. Quelque chose dans ta vie est sur le point de changer. Hébreux 6h10 dit, « Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. » Chaque semence que tu as semée, chaque prière que tu as faite, chaque sacrifice que tu as offert, chaque acte d'obéissance, chaque « oui » silencieux à Dieu, il s'en est souvenu. Il l'a enregistré. Il l'a honoré. Le ciel a une longue mémoire. Et rien de ce que tu as fait avec sincérité n'a été ignoré. Cela signifie que tu entres dans une saison de retour divin. Une saison où les portes s'ouvrent facilement, les ressources coulent naturellement, l'opposition faiblit, la force se multiplie, la paix s'installe, la clarté vient, la destinée s'aligne, le but s'active, et la faveur se met à te poursuivre. Ce n'est pas de l'imagination. C'est une loi spirituelle. Quand le ciel approuve, la terre doit s'ajuster. Quand Dieu décide que c'est ton moment, rien ne peut te retarder. Quand Dieu relâche la saison, tout autour de toi commence à s'aligner sur son murmure. Quand Dieu est content de quelqu'un, il devient son défenseur, son pourvoyeur, son bouclier, son promoteur, sa porte ouverte. Il marche devant lui pour aplanir les sentiers tortueux. Il se tient derrière lui pour couvrir ce qu'il ne voit pas. Il l'entoure, assurant qu'aucune arme ne prospère. C'est pourquoi tu vas voir des percées soudaines, des miracles inattendus, une faveur inhabituelle, des opportunités surprenantes et des réponses longtemps attendues. Pas à cause de la chance, pas à cause du hasard, pas à cause d'une coïncidence, mais parce que Dieu lui-même est impliqué. Parce que le ciel t'a approuvé. Le ciel t'a validé. Le ciel a souri sur toi. Et quand le ciel est satisfait, la terre doit répondre. Les choses commencent à bouger rapidement. Les retards se brisent. Les barrières tombent. Les échéances s'accélèrent. Ce qui te résistait te cède maintenant. Ce qui semblait impossible devient sans effort. Le plaisir de Dieu, c'est le vent dans ton dos, le feu dans ton esprit, et la force qui pousse ta vie dans un élan divin. Élu de Dieu, laisse cette dernière vérité brûler dans ton esprit. Tu es plus aimé que tu ne le réalises, plus célébré que tu ne le sais, et plus vu par Dieu que tu ne peux le concevoir. Jérémie 31, 3 dit, « Je t'ai aimé d'un amour éternel. » Éternel signifie permanent, sans fin, inébranlable. L'amour de Dieu pour toi ne peut être brisé par tes erreurs, annulé par tes imperfections ou affaibli par tes luttes. Son bonheur pour toi est enraciné en qui il est, pas dans la perfection que tu essaies d'atteindre. Et aujourd'hui, le ciel se tient au-dessus de ta vie en déclarant, « Tu t'en sors mieux que tu ne penses. Tu deviens qui je t'ai conçu pour être. Tu t'élèves en force. Tu marches vers la destinée. Et moi, ton Dieu, je suis très content de toi. » Ce n'est pas un réconfort émotionnel. C'est une vérité éternelle. Le ciel t'a vu grandir, combattre, te relever et endurer.
Et Dieu lui-même se réjouit de la direction de ton cœur. Marche avec audace. Marche avec confiance. Marche la tête levée, parce que tu es aimé. Tu es choisi. Tu es vu. Tu grandis. Tu deviens. Et Dieu est très, très content de toi aujourd'hui. Laisse cette vérité s'installer dans tes os et changer l'atmosphère de ta pensée. Qu'elle écrase chaque mensonge prononcé sur toi. Qu'elle réduise au silence chaque voix de doute. L'amour de Dieu n'est pas fragile. Il est féroce. Sa célébration pour toi n'est pas petite. Elle est surnaturelle. Ses yeux sont sur toi. Sa main est sur toi. Sa joie est tournée vers toi. Tu ne marches pas seul. Tu marches avec l'approbation du ciel écrite sur ta vie. Et rien sur terre ou en enfer ne peut changer cela. Priorisons cette prière de foi ensemble, comme une seule famille. Père céleste, Dieu puissant, toi qui nous vois, nous connais, nous aimes et ne nous quitte jamais. Nous venons devant toi avec des cœurs tremblants, des esprits ouverts et une faim de ta présence. Seigneur, aujourd'hui nous te remercions pour la révélation bouleversante que tu as libérée. Que tu es content de tes enfants. Pas à moitié satisfait, pas silencieusement tolérant, pas distant ou indifférent, mais profondément, joyeusement, personnellement content d'eux aujourd'hui. Père, cette vérité nous secoue. Elle nous humilie. Elle nous submerge. Elle fait fondre chaque mur que nous avons construit autour de nos cœurs, car nous savons que nous sommes imparfaits. Nous savons que nous trébuchons. Nous savons que nous combattons la peur, le doute, le découragement et la faiblesse. Pourtant, tu nous regardes avec compassion, avec tendresse, avec fierté, et tu dis, « Mon enfant, je suis content de toi. » Dieu, merci de nous aimer au-delà de nos défauts. Merci de célébrer les petits pas que nous faisons vers toi. Insuffle de la force à l'esprit qui se sentait fatigué. Dieu, qu'il se sente vu. Qu'il se sente connu. Qu'il se sente choisi. Qu'il se sente valorisé. Qu'il se sente tenu dans tes mains. Seigneur, détruis chaque mensonge que l'ennemi a planté dans sa pensée. Le mensonge qui disait qu'il n'était pas assez. Le mensonge qui disait que tu étais déçu de lui. Le mensonge qui disait qu'il échouait. Le mensonge qui disait qu'il était invisible. Remplace ces mensonges par la vérité. Remplace la honte par la confiance. Remplace la peur par l'audace. Remplace la lourdeur par la joie. Remplace la confusion par la clarté. Père, rappelle-lui que ses efforts comptent, ses progrès comptent, sa foi compte, son obéissance compte, sa résilience compte. Tu l'as vu se battre en silence. Tu l'as vu tenir debout quand il était plus facile de tomber. Fais taire chaque voix de doute. Guéris chaque blessure que la vie a infligée. Qu'un vent nouveau d'espérance souffle sur lui. Qu'un feu nouveau s'allume en lui. Qu'une nouvelle confiance s'élève en lui. Qu'une nouvelle hardiesse l'empêtre. Père, nous te demandons d'ouvrir des portes qu'aucun homme ne peut fermer. Seigneur, rappelle-lui que tu n'as pas oublié sa semence, son sacrifice ou son obéissance secrète. Que ce soit la saison où tout ce pourquoi il a prié commence à se manifester. Maintenant, Père, nous élevons chaque personne qui s'abonnera, likera, partagera ou répandra ce message. Seigneur, bénis-les abondamment, pas avec des bénédictions moyennes, pas avec des bénédictions superficielles, mais avec un débordement, avec une augmentation, avec des percées surprenantes. Que des portes s'ouvrent soudainement pour eux. Que la paix remplisse leur maison. Que la joie inonde leur cœur. Que la protection couvre leur famille. Que la sagesse guide leurs décisions. Que la force ancre leur esprit. Père, honore tous ceux qui se connectent à ce message. Qu'ils expérimentent l'évidence de ta main sur leur vie. Que des témoignages naissent de leur obéissance. Que des miracles jaillissent de leur alignement. Que des percées viennent dans leur vie comme des eaux vives. Mais surtout, Père, qu'ils sachent qu'ils sont profondément aimés, pleinement acceptés, intentionnellement vus et joyeusement célébrés par toi. Scelle cette prière par ta présence. Scelle-la par ta puissance. Scelle-la par ta gloire. Au nom puissant, irrésistible et victorieux de Jésus-Christ. Amen. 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 Si ce message a touché ton cœur et que tu souhaites soutenir notre mission de répandre la parole de Dieu, il y a un lien épinglé dans les commentaires ci-dessous. Aucun don n'est trop petit. Ta générosité, même 1 centime, peut apporter de l'espérance et de la joie à la vie de quelqu'un. Merci de t'associer à Dieu dans cette œuvre importante.